Ngapvo wandru ekeliyo, ntsudjuwa, ngapvo wandru ekeliyo, ntsuamba pvo ndapvo sha, ngapvo wandru ekeliyo. Sha ngapvo wala pvo koko wadotsaha, uko ana haja. Ika wono mwanamshe utso mkaze matso, djau, du, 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 basi, ngapvo wandru pvo kawe matso hawo. Yaani, ntsudjuwa nambe dje ngwaona, yaani, roho za ubandi, za udziro, pvo koko wado kana, tsoka, pvo wado uka wahara, sha nuka wanyame djau, wana usha utsoka za djau, du, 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 du. Aya, pvo funa reza tu, msa. Pvo funa reza tu, andjoni sami, eshele, bwa tukusha tsikandza nimwambiyeni mna ndrongo, eshele kamra tsoni wona, ba ngapvo wanashe pvo ko udéclarer, bo tsi wono fundi tsika umlauli hata kadja nangaliya. No, pvala ila tsi ndo kandja kandza, no, yende namna mimi, ya hangani. Amdjo, wandru wendji musubuti tsi wangaladja, sha mwanamshe mdzima wa ili, mi uona haya, ho, mdjuse matso ndo mwangaliya, mi uona haya safi, mi uka mhara safi, yaani, mi tsodo ngala pvo ntsi dja, na reza tu. Ayizo, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Hamba, ngudo angala pvontsi, katsusubuti udjuse matso, katsusubuti hamba, pvahe mtrume, mtrume haelewa, uka wayi shujaa, wayi msubuti, wano nkodesha, ezinu zilo mhara katsusubuti urongowa. Mtrume hamba, la'allaka ji'tani bi umuri Fatima. Ambe se hundjiliya heze habari za Fatima. Ambe se ukandza unambiye uka, ambe se ngwandzo Fatima, ukandza Fatima mwana mtrume, mithila utandza umlole mwana mtrume, au tatu Ali. Pvahe Ali hamba, itsi djo djibiwa hadisi sha ntsina mwaye, ntsina pvahindru, ntsina ndini sha. Yo ndino kandza djeni hwambiye bo mtrume, sha ngami mhara hamba, sha bwa nuzisa tsi répondre, sha yo ndi hadisi yani pveha pvanu bo mtrume. Ali hamba tsi ndo rindrindra djau. Ali nde hamba, hamba tsi ndo rindrindra djau. Apvo neka udjibu le suala, yakambiya mtrume kawe, ezani pveha pvanu Fatima, hamba tsi ndo rindrindra djau. Hamba faqala Nabi sallam, mtrume hambiya Ali, alaka shay tu'tiha? Inga wena pvahindru udjo humnika Fatima? Inga wena pvahindru udjo humnika Fatima, yaani mahari, dot, wena mahari udjo humnika Fatima? Ali hamba ntsina pvahindru itso tsi nde dira, nde wala yahangu dira ila yakutiya upanga wahe. Mtrume hamba, tsikubali. Oh, tsikubali. Raha redjendeleye kiswa, Ali waende wangu. Hamba fasajadtu shukran lillah. Hamba ematsozi ya nshini, ye furaha yindjiya, hamba tsipveze tsidjuha, tsisujudi pvontsi, nishukuriye Mwenyezi Mungu. Hoka, yindrongoo ndjaka hwilinda, Ali kadjaka hwilinda kamdjo kubaliwa. Sha wandru watsumwambiya kwende rawona Abubakar tsudjuwa. Abubakar Sidiki hende harengwa wandru sha kadjanikiwa. Omari hende harengwa wandru sha, eni mdru hende ngutso rengwa wandru sha kapvatsunikiwa Fatima. Eni Ali ngutso ambilwa ka kwende pvaho ba eni mdru ne bahati yahe. Kwende pvaho ba eni mdru ne chance yahe. Eni mdru ne bahati yahe. Basi Ali hamba, pvona kubaliwa ni mtrume. Uka ngamlolwe mwana hahe. Hamba fasajadtu shukran lillah. Hamba tsende tsishukuriye Mwenyezi Mungu. Tsidjuha, ndo wakati ula Ali hatsudjuha, hasujudi. Shukran lillah. Hashukuri, hasujudi. Handiso shukran, alhamdulillah. Hashukuri Mwenyezi Mungu. Hasujudi bala, hashukuriya Mungu, hashukuriya Mungu hata. Hadjusa shehitswa. Hadja, harida kalantsiza mtrume. Kati ngwandzo adjuwe ze ndrongoo namna zidjoka ukaya. Subhanallah. Iyo nde furaha. Basi, wakati ula hambiya Mtrume sallam, ninike hayi Fatima ndrongoo hindri. Hamba ye kutsina ye dira, hamba ngami ne dira yahangu. Hamba ile katsi huzu bo fumbo Mtrume ngaludja mapesa. Ngaludja mapesa nimfanye mahari nimnike. Ndjifanye mahari nimnike. Mtrume kapvatsi mushkili, wende udju. Ye dira yahangu ngedjo utosha, ye dira. Sha, kapvo ndrongoo. Indazi. Nde respect ya Mtrume. Na Mtrume woyi mtukufu. Dje. Ngodjo ka Ali ibn Abi Talib ngurambiya ukaya, لم يكن لي ذلك اليوم شيئا، فالنبي جهز، جهز. Subhanallah al-azim. Ali hamba, ndjakana mba hindru hata, ngodjo ka mbaba ngu hafu Abu Twalib mdzadze hafu ntsina mba hindru hata. Hamba ngodjuo ka Mtrume. Le djamvi. Wakati kapvadjaka magodoro, tsana mandaba ha magodoro. Nukadjakana magodoro, ni mema matelas, dji matelas mema, mema yanu. Magodoro yanu. Sho wakati ngodjo kayo mahuri. Kamdjuweza mazahale. Misenga yo udjuo ngudjuo udjuo tsheshe, ngamshe mahuri. Hale zitranda, mrado kaza makure. Mrefanya madjamvi. Yaani ile riko hamba mikeka. Mrekaza harimwa she itranda. Mdru aka udolala. Nde magodoro yaka wakati uwo. Eka mdru ngufanyo godoro hale, yo mdru urenga hama ntsi djindrini za minazi, na zidjavu, na zile, mdru atriya pvo harimwa ye, tsudjuwa ka ngamwesheleao ze ndrongoo izo. Mdru urenga nguo, mdru atriya makulimba pvo hari, na tsi djindrini, na ndrini, hale. Mdru adotriya zindru, na tsi djindrini, mdru arenge minazi, mdru apvuwa, mdru arenge madjindri yale, mdru atriya pvo hari pvala, halekeza, halekeza, godoro. Maskini, pvo radiwaza ze ndrongoo izo piya pvahara, rahafili hedu na inu ya rababaisi. Apvaha rilalo mitao mema. Wesho ngapvo tsaula ulo dingoni hula. Mitao mema na magodoro mema. Ridiwaza. Wandru wako wakati wo maskini ze tabu waka weziona. Basi, Ali ngwambo ukana. Hamba ndjakana tamba hindru. Hamba Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Hamba Mtrume yende yaka uprépare. Hamba wo mkeka, le djamvi, ne shetwani. Neze ndrongoo pia. Ndjoka ukaya, nine mwana hahe. Mtrume nde yahenda yakautsaha. Namwangaliye mndru wandzo mndru kweli. Na, enga mwono ka hakika Mtrume handze mwana hahe Fatima, owa baba ibidi mshekeze. Mtrume nde yadjuha, yende yakautsaha, hata yemba mkeka, wo mkeka. Sa usubutu na bemba mkeka, ka Mtrume nde utsaha. Wo mkeka, wahe shetwani. Yadjoka uloze mwana hahe Fatima, yadjoka ukaye ne mndrume wahe Ali. Mtrume nde yadjuha ngudjuo ke mndrume wahe katsina mwaye. Ngudjuo ka Ali katsina mba hindru. No hamrenge. Hauka ngurengo twabia, ngurengo malezi, sha katsudunga mali, sha ngudungo malezi, twabia na ndrongoo. Basi yende yakahenda yende yamtsahe. Mtrume Muhammad. Yende yahenda yakautsaha, yemba mkeka, lekeze, no pvahanu, izo, Mtrume nde yakautsaha, nde hamba nabihu, wende yatsotsaha ze ndrongoo izo pia. Mtrume nde mtsashiya pia. Ro pvahanu pvolala, remba godoro, remba mkeka, remba djau, remba pia, Mtrume nde yatsotsashiya. Subhanallah. Yapvo, iyo tsi aibu, eka mndru hawono mndru wa kheri, hamwambiya ndzo ulole mwana, na mndru adjuwe ke mndru ula katsina mwaye, mndru amsaidiye ze ndrongoo, hauka Mtrume hatsozifanya. Mdzadze hatru Khadija hazifanyila Mtrume. Pvahe Mtrume hazifanyila Ali. Uka Abubakar Sidiki ngena mali na Mtrume kadjamnika. Omar nge yapvo na Mtrume kadjamnika. Sha hanika woyi masikini utsina tamba hindru. Hata pvahanu pvolala katsina. No Mtrume hamrenga. Ngosho hatemba pvahanu pvolala Mtrume nde yawatsaha. Yapvo bo wa Komori. Ikao nyi kamwandza mwelewe ze hadisi izo. Nyi tso doti uka, pvala mndru adjipatsa aibu. Kudjipatsa aibu. Udjipatsa aibu sababu. Uka Komori uko wala wa madharau. Wakomori wendji uko wala wa madharau. Na udharau. Yaani, pvo mdzadze yawona mwanamme wa dini, wa kheri, mrenda mwambio tsikandze mwana hangu adjalole, ye. Sabu iyo, tsende mrende yadjipatsa aibu, yapvo ya aibu dje. Pvanu pvahanu ngwadingo hula wanaume, pvanu ngwahula wadje, kwatsu hula. Izo wanaume wadingo rungwe bataniyo, no wanashe, yapvo katsu, mndru kadje hula mndru. Pvanu mndru djuwa hakana, sha hawono kaula katsina, sha ngani mrengo he malezi neze twabia yadje, yake mndru mmoja hodo. Badi pvanu ngapvo wanaume wendji walo na mapesa, no wanaume, no wanashe kwadjenda wawatsaha. Narudele wandru. Pvanu ngapvo wanaume walo na hazi zindji na magari, no wanamshe kuta wadzadze kwadodjuwa nde watsaha. Ye uparo sho wadzadze hatru wadjuha wadotsahe matajiri walo Moroni. Hau wadjuha wadozungula Paris na Marseille watsaho wandru walo na ze banki za mapesa mendji na djau waliwao ze 4000 na ze 3000 na makatikati. Udodjuwa? No. Wotsona mndru ke mndru wola, ngarono ka yena twabia. Ye mndru wola yena malezi. Ye mndru wola ngudjo shiliana ne mwana. Ye mndru wola uhao mi uona ze adabu. Ye mndru wola mi uona dja uhao ngaridjo shiliana. Mndru enda mtsaho katsikandza ulole mwana. Mi ntsina, yerenge mna rele uyufanye ndola. Apvo iyo tsi aibu. Eka ye famiyi yahe mndru mshe memu, wapve mndru mme mahari, ukarenga udje utowe mahari, iyo tsi aibu. Yapvo kwadja hula mndru. Iyo tsi aibu. Pvapvo kwadja hula mndru. Sha iyo msaidiano, ne namna wo waona ye mndru, Mtrume hakubali Ali na ikatsina marongo. Tsi basi, Ali hamba eyaka humnika. Ya préparer hata yemba djamvi wadjoka ulala ye ne mwana ha Mtrume Fatima na izo, hamba Mtrume ndiye yawatsashiya. Wo mbaba mtru Fatima, nde ya watsashi. Apvo risarele wazabari, bismillah, bo funa rendza tu. Ili riwone ndola, e namna iliyo, ba wakomori wo kwalawa ze habari izo, eka wawono ndrongo djizo, wo kwalawa umenyo wadzadze wandru, na umenye malaho ya wandru, hari pvala wala wakenda wahule mdrume, wakomori wo hule ze ndrongo za batani izo. Yapvo ngodjo kamba mtrume ahulwa ni? Astaghfirullah, ngodjo kamba ndrongo za batani madizo. Ba hamsaidia. Ba katsina. La, ezo wakomori wo kwalawa. Hari pvala wamhulu, harende, pvala hata kadjakana mahari, watsoka humnikayo. Ah, badi yokiri. Wamwona wadjiri, waka wamsaidia, yadjalole mwanao. Yo tsi aibu. Ngwana baraka. Pvala hata ye nyumba, wondu watsoka hirenga, wamlipviye. Ah, eza bari. Pvala hata tsidjidja we masurufu wondu waka humnika. Ah, wondu kakatsina ndo wamba ngwandzo mwana wala djalole mwanao. Yo tsi aibu. Aizo. Ye aibu. Ndo nisamihi, bo fu kwendelea, nisamihi, namnipe mna une minute. Ngembe ndeze habari za Ali, ya, namnipe mna une minute. E aibu, ndo wandru wa Paris, wakauritsesheya si wa Marseille, ba hari ze ntsu zapvira zila pvwadzubu neji, rika ufilme neji. Na apvo, leo, ze réseaux sociaux, heni mahala wandru wa Paris watsori barizi, Paris il neige, Paris il neige. Ipvanu kamdja paro na neige. Na pvala semaine yapvira waritsesheya si wa Marseille, hari riwono neige. Atsabu granieri na solidarité riwono neige. Sababu, e mwanangu Sumaya hakautsabuha ne neige la ina Imran. Semaine yapvira ila. Sumaya hakautsabuha ne neige. E semaine yapvira ila. Juzi ngasina 4 jours, 5 jours. Sumaya wadzubu wadoko me neige harimwa e magari la granieri. Na apvo hula Félix Pyat kedja dzuba ye neige. Ho Mirani ya Mbwani hula kedja dzuba. Tsabu idzubu hunu hadju ye neige. Ah, idzubu hunu hadju hunu. Idzubu hunu Solidarité, hunu Kalisti, hunu granieri, idzubu hunu granieri, itsodja ya ye neige. Tsamba Imrani na Sumaya wadzubu pvontsi, wapvuwa neige hata harimwa magari, wadotsabuha djau ne neige. Wadodjiliwa Sumaya, djado pve neige dja. Haizo, yapvo na redjeyi hula raka, yo tsi aibu. Eka mdru hawono mdru wa dini na twabia, mdru hamsaidia kandzo ulole mwana, yo tsi aibu sha. E aibu, nde kamritsesheya, na pvala ngamdjo koridi mdje mzifanye, yo nde aibu. Mratseshe mdru, na pvala pvatasi mdjo koridi tsina djafanye. Exemple nde za Paris, waritsesheya si wa Marseille. Hauka e semaine wapvira waritsesheya. Wanu djau, wakwadja paro na neige. Apvo mrisa, ndizo wakodo habari mwa ze réseaux sociaux ndo ride. Nyi kamdja paro na neige, yapvo mhafiliha, yapvo djau. Basi leo, ze réseaux sociaux ni malarabua, wandru walo Paris, il neige, Paris, il neige, Paris, ipvanu, il neige. Hama, tsidjina mbedje yani, ipvanu nyi kamdja paro na neige. Hama première fois wono neige, badi mritsesha bure. Etsi kayiri eka mri mwazimani ye neige ya granieri, na ya Solidarité. Ha? Rakaniyo juzi ri mwazimani no mribule riremfia. Hai, heni mahala rabu wa Facebook randzi watasi, Paris il neige. Haina mdru kutsotire photo, Paris il neige. Hai. Ye ulo Villiers, Paris il neige. Cergy, Paris il neige. Hai, badi yo neige, ngaridjo neige, it's, hai. Kamdjara mwazimani mbapvi yo, ya granieri na la Solidarité. Hai, eka no mwaribulia ravumwa, Paris il neige, Paris il neige. Hai, ba. Hai, na mribule rivumwe mbapvi, Paris il neige, il neige. Hai. Ah, narendza ati, mafundi. Nariswaliye mtrume, riredjeyi mahala rakaya, oharimwa ze habari ngamdjo urisamihi, sheleye. Baba narikandza ritiye mna exemple mtiti ili ridjo ufumwa mbapvi. Esheleye wadjo uribula mbapvi, eriremfia, esheleye. Ze habari, narendza ati. Naritiniye Ali ibn Abi Talib, GM spécial, uka hasa hakubaliwa ye ndola pvasa ngefanyiwawo ili yalole e mwana wa mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yapvo pvasa ze habari apvaha ngarindjiyawo ndro ndro ndro, ye Boeing isa yingiyo ndziani ngendawo, nariwone namna Fatima ya préparé wawo, ne namna Ali pvahe ya préparé wo ye ndola ze habari riziwone. Watukufu, haina ulo tayari natiye GM spécial yahahe, yadjiprogramme bo watukufu ze habari zikaye ndjema, ridjandaliye, rikaye wema, rikaye harimwa furaha, rikaye harimwa raha na maesha na unono na bahati ndjema. Watukufu Waislamu wa imani wa djamalifu. Ngarendeleawo harimwa baadhwi za riwaya ikao kazitsi harimwa e Bukhari. Harimwa riwaya ikao kazitsi harimwa e Bukhari. Waeleza ukana baada Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, yaroha. Ili yende yahuze ye dira yahahe. Yahuze dira yahahe. Laila wala, mtru akoutriya ye upanga. Yika ufaali. Yende yayihuze mna riyali. Basi, mna riyali djo hudja, eka huzu 300, eka 400, eka 400, eka seli, mbapvi djo hudja. Yahuze, yadje yalole e mwana wa mtrume. Ze riwaya zasanga zile zoka, Ali yahenda tondziani, haparisa mndru. Ye mndru wola, hamwambiya Ali uka, ya Ali, ye ngondo ndahu. Hamba pvanu tsitsaha ndola wa mtrume. Hanikubaliya nilole mwanahe Fatima. Izo inu nde dira, nde mahari ndjoka utowa. Sha tsi wono, nihuze, nibaliye valeur yahe dira inu. Hauka ye mwana mtrume inu kani ntsudjuwa ngudjo ifanyadje. E mwana mtrume, ntsudjuwa inu ngudjo kofanyadje, hauka inu mndru utriya upanga mndru awana, na wo mwana mtrume ngutsudjo renga, yahulemba hindru yale, yahulemba hindru nimtamaniye, yo mahari, yo nihla, mahari, lo kado, nimtamaniye mwana wa mtrume. Haya, eza dunga ndazi. Ali wola mndru amwambiya uka, nihulize ye dira iyo. Sha eka ngoyandzo, ngodjo djuwa undredjeze mapesa tsena, ndje nihunike. Wala pvakapvatsi mushkil, era lek, waishiliana, Ali hahuzu ila dira, laila wala, iko ukana, iko tula upanga. Ali hayihuzu. Baada pvo Ali ngwendzahe, haparisa mndru wasa tsena. Wola mndru wasaya tsena. Wola mndru wasa tsena. Harende. Ngena mbe, na ngamia, na mbuzi. Hayimisa Ali ho ndziani. Ya Ali, engo ndahu. Ndo nawe ne mtrume. Kutsina mna riyali wahule mbuzi inu ne ngamia ne mbe inu. Hamba ntsina. Mapesa nilo nayo. Tsihuzu ye dira yahangu, inu ngambaliyo natowe mahari, nilole mwana mtrume Fatima. Wola mndru hamba, mi ntsuhuza Ali. Ngamhuzo rahisi. So, twamba pvititi yangu nihulize, zindza hangu kapvatsi mushkil. Ali hamba, ha? Tsuhulize ubale mbe inu ne mbuzi. Ngodjo piha walima wandru wale. Bwani. Eka uhulwe mbuzi inu ne mbe, mtrume ngudjo fanya mbapvi ushindi. Wewe ngudjo saidiya wandru watsindze mbe inu, awe ngamia inu, pare maswahaba wontsi piya wadje wale. Ndola baraka, ha? Eka hwende humbiziwa. Uko Uislamu mndru fanya walima. Même deux personnes, même trois personnes, walima, yo même quatre personnes. Ndo tso pamba hindru wandru wale. Tsi mpaka pvwakesa lina milliers za wanadamu. Upemba hindru wandru wale, udjilize maswahaba wandzani wawo. Ali hamba, iyo tsi fikira mbi, iyo fikira ndjema. Harenge mna riyali mbapvi pvala, hahulu. Yasa yabaki, habaliya, yahe dira. Waswili. Nge karibu na hula mtrume aliyo, yali wayendwa dji. Haparisa wandru, nda wala wawo, ngwarohao ha mtrume. Kadjaona iko wahenda. Ngutsengeleyo, hawono ula mndru, yamhuliza ye mbe ne mbuzi na ila. Hakaula uliya mtrume, ndza. Hadi wahono ula mndru tsena. Wala yahula ye wala. Hala ule mtrume ndza. Ali yashangala. Ha? Wala waka pvala pvaha wakaula ule mtrume, wala tsi wawono. Wala ndo lanulize mbe ila ne baliya ne ngamia nenda naifunga ho dahoni. Tsende tsifungu pvala. Ndje niwone mtrume nimwambiye uka ze ndrongo ngizo tayari. Wala tsende tsifungu hula, wala ndo lanuliza. Harina wono wala tse. Yeza djiri ndi. Hadjo ha mtrume, ya Rasulallah. Yeza djiri ndazi. Ewala wandru hindri. Bofu, ewala wandru hindri. Hadja hundru ye dira iredjeziwa. Ye mapesa yaredjeziwa. Ha? Ali hambilwa renga ye dira yaho. Dje, inde dira wayihuza, yahe mahari, eh? Udjo kaunika Fatima. Ngodjo mnika ye dira ye. Inu ndiyo waishiliana na mtrume. Wambadje. Inu ndiyo waishiliana na mtrume. Uka ngololo Fatima, ye mahari ngotowo ye wala inu. Udungo twawo panga wanile deni. Tsi ndiyo? Ndiyo. Kamdjaishiliana mapesa. Mwishiliana nda inu. Indi udjo unika Fatima ye dira inu. Nda inu basi. Ngotso mnikayo. Ya Latif. Ye mapesa. Zo nde ze rehema za Mungu. Ye ngamia ne mbuzi na hundra. Zo nde ze rehema za Mungu. Zile zirema za Mngu unika. Allah, ya, no, of, ya. Raha. Oh là là, oh là là, oh là là. Wabadje. Bo fundi, enda doucement. Fundi, enda doucement randzi. Enda doucement, doucement, doucement randzi. Enda doucement. Wabadje. Nde ze fadhila za Mungu. Nde ze rahma za Mungu. Nde ze baraka za Mungu. Ah, halafu ya wodje. Ye zinzidjadje, ye wanundu. Nde suala ngilo pvanu. Ani muzisoni nyinyi rangu. Ili mtwaliye réponse, ngendje nimnikeni réponse officielle. Amwandzo mtwaliye zitswa zahanyu randzi, ngendje nimnikeni officielle. Eba wola, yahula ye dira, o wala ila. Ndambwa dira sharabu, ye wala ila ihula, na Ali. Eba ula tsi nde daika Djibrilu alayhi salamu, yakahudja spécial. We motro wo yadjitowa fidiya. Yadje ya défendre mtrume, yalale place ya mtrume, yafe no mtrume yatsi uloya. Leo wo yatso, wo leo ya, wo yalola wo yatsona moyen. Eba pvanu Mungu katsu mnika ze neema. Hauka Mnyezi Mungu harimwa hadithi ya mtrume kana, "اذكرني في الرخاء أذكرك في الشدة." Mnyezi Mungu hamba harimwa hadithi al-Qudsi ukana, he mwanadamu, eka ngawe harimwa raha Mungu unika mbapvi, mdru tso eshelea Mungu usaidiyo watsona. Eka hundru 20 euros na 200, ngapvo watsona wanike euro. Hundru 100 euros, towa 20 apvo saidiye ndrongo za dini, weshelee Mungu, wakati udjuka harimwa problème, Mnyezi Mungu hamba, ngahintsi ne uhura ntsi pvaho, ngamdjo hunika, nihusauve. Mnyezi Mungu nde hamba harimwa hadithi. Hamba, "اذكرني في الرخاء أذكرك في الشدة." Nesheleye. Nesheleye. O wakati wa raha, eka Mungu ubuliya mbeza mwaye, mdru tso eshelea Mungu, tsambe zindza hangu, eshelea Mungu ka, badi pvanu ngapvo, wakati ntsodjo kana, na ntso saidiya, ba ndjema zo kaziwolo, Mungu ngudjo ninika zo pvapvi. Ah, Mungu ngudjo nilipva zo, ndjema kaziwolo, kamata dinu, tudanye, izo mdru yapatsa, mdru uliwa. Ye suala ngiyo pvanu ngamwandzo nyontsi piya, haina mdru yatwaliye le suala rangu, yambe ye réponse yawo nawe yafikiriyo rangu, ngendje ndjane ye officiel ya vumbulu. Ye suala ngiyo pvanu. Eba pvanu, wola wa mwando, yenda yahula, ye ewala ila, yamnike mapesa, eba ula tsi nde daika Djibrilu alayhi salam. Yabaliye mapesa, yadjo ndziyani. Eba woyi. Ah, yabaliye mbe ne mbuzi ne ngamiya, yakaudja yamhulize rahisi. Yamba ntsuhu za Ali. Sha tso twamba pvitete yapvo hule. Yapvo déjà ngena mbe na mbuzi na ngamiya na mapesa tsena ya hedira. Eba ula tsi nde daika Mikailu. Eba tsi nde wala malaika wa ili wala. Eba ula tsi nde daika Mikailu. Suala ngileo. Suala ya pvili. Yo suala ya mwando. Amuziswa masuala ngao mararu. Trois questions ili mdru ashoisisse ndzima. Eba ula tsi nde daika Djibril wola. Hauka eze ndru ziredjeyo ha mtrume. Ye wala iredjeziwa. Ye zi habari zidja. Na Ali ngena zinyama. Wakadja la perte. Ye wala ngeneyo. Hahundru na mbe na mbuzi. Hahundru na mapesa. Ngudjo kaurumia pvatse. Afu isuala nge motsi. U swa. Haube wandru wala, wala warumwa ni swahaba. Udjuwe situation ya Ali. Halafu roho ndjema yahawo na Ali. Wamwarumu. Wandru watsu, Ali yatsu wadjuwa. Ukawo wa Maka. Wende watsaha mdru ka renge mapesa hanu. Ba Ali remnika kana ukubali. Ntsodjuwa, yo exemple ya pvili uka. Eba hau ngapvo maswahaba wandzani wa Ali, exemple, Abubakar, Umar, Uthman, exemple. Yaani waono ka, renika Ali ye mapesa ngudjo amba ça va ntsutsaha. Yaani ngudjo amba c'est bon ngami radhi, ukandi mdru yaka ukinaya, mdru yaka na imani, ye kandza yadjipvweshe umahala ye ushukuriya. Ali mdru yaka ushukuriya Mngu hako. Yaani beshwa nge harimwa tabu ye usubiriya neze tabu zila. Ye kandza yambiye mdru ka ngu tabiho. Ali jamais. Ali na souffre hata ye kandza yambiye mdru ka ngu tabiho. Ali ibn Abi Talib. Hayizo, eba wanu hau wanu maswahaba wayili. Wadjuwa ze ndrongo, watsaha wandru wayili, wandru wadji, wa waruma, ye mdzima yende, yahulize Ali. Yaani yahule, pvahe wa pvili, yende yamhulize mbe ne ngamiya yila, halafu tsena, wazidi wasidaliye, wapvehe husoni mwa mtrume, Ali yadje yaziparise hula, yatsidjuwe deba. Halafu suala ngiyo, eba wanu malaika wayili, Hau wandru wailiwa warumwa ni wandru maswahaba, hau ngapvo secret yundrwadji itso harimwa ze mbili izo. Hau ngapvo secret yundrwadji tsena pvo hari itso harimwa ze côté. Haina mndru nadjifikiriye mbapvi randzi. Yadjireme, ye ngofikiridje, ngeridjwa hudja ye réponse uka, apvo ngapvo réponse uka idini ngendao ha dalili na hadithi na kiswa na djau izo. Raha ridjadjo harimwa décision, kandzo, ni mnyi, haina mndru yadjifikiri mbapvi shitsosha, inga mfikiriyo dje nyi. Inyi ngamwonao dje bo watukufu. Fundi narendza tu, narendza tu. Narendza tu. Halafu, raha nedja djibu swala, wala mtsu djibu.